Al menos 100 personas murieron este sábado y 300 resultaron heridas en el atentado con 2 coches bomba perpetrado contra el Ministerio de Educación en la capital de Somalia. El presidente somalí, Hassan Sheikh Mohamud, culpó del ataque terrorista cruel y cobarde, dijo, al grupo yihadista Al-Shabaab, afiliado desde 2012 a la red terrorista Al-Qaeda. El atentado tenía como objetivo el Ministerio de Educación, que se encuentra cerca de la intersección de Zobe, conocida también como K5 y una de las más concurridas de Mogadiscio. Según fuentes policiales citadas por los medios locales, entre los fallecidos se encuentran un comandante de policía y también un reconocido periodista somalí. La intersección de Zobe fue el mismo lugar donde se produjo un ataque con 2 camiones bomba el 14 de octubre de 2017 que mató a más de 500 personas e hirió a más de 300 en el peor ataque terrorista de la historia de Somalia. El ataque de este sábado ocurrió cuando se celebraba una reunión nacional entre el gobierno central y los presidentes de los 5 estados federales de Somalia con el objetivo de fomentar la coexistencia pacífica y discutir sobre la amenaza yihadista.